perrito? ¡Soy tan rápido como el viento! Mi barriga dice que es hora de algo delicioso. ¿Tienes hambre, monito? Conozco el lugar perfecto. El gran árbol de frutas. Dicen que tiene las más dulces de todo el bosque. El gran árbol. Suena a una gran aventura. Pero el bosque es tan grande, monito. No hay problema demasiado grande para nosotros. ¡Vamos, perrito! ¡Mira! Un pequeño aperitivo para la gran aventura. ¿Cuál crees que es el camino correcto, monito? Ambos se ven Diferentes. El de la izquierda parece misterioso. Pero el de la derecha quizás sea más rápido. A veces, el camino más brillante es el mejor. ¡Vamos! ¡Ay! ¡Ay! ¡Esto pincha mucho! ¡No podemos pasar por aquí! ¡Bien hecho, monito! ¡Ahora juntos! Mira esto, perrito. Brilla. ¿Será una señal? Oh, no. ¿Cómo cruzaremos esto? Es más ancho de lo que pensé. ¡Splash! ¡Demasiado lejos! Esto es más difícil de lo que pensábamos. Tal vez el gran árbol es solo un cuento. ¿Qué problema aflige a tan valientes buscadores? A veces, la fuerza de uno y la astucia del otro, unidas, pueden mover montañas o troncos. ¡Espera! Fuerza de uno, astucia del otro y un tronco. ¡Empuja fuerte, monito! ¡Lo tenemos! ¡Listo! ¡Lo logramos, perrito! ¡Somos un equipo increíble! Mira, monito. El bosque se vuelve cada vez más mágico. ¡Ahí está! Es más grande de lo que jamás imaginé. Es enorme y resbaladizo. ¿Cómo subimos hasta esas frutas? No puedo. Es demasiado liso. Mis patas no se aferran. ¡Tampoco funciona! ¡No hay donde agarrarse! ¡Qué desastre! Espera. La fuerza de uno y la astucia del otro. ¡Unidas! ¡Ahora, monito! ¡Eres fuerte y ágil! ¡Mira estas! ¡Están maduras! A la 1, a la 2, a la 3. ¡Y abajo! ¡Qué delicioso! Valió la pena cada paso. La mejor fruta que he probado. Y la mejor compañía. La verdadera recompensa no es solo la fruta, sino el camino recorrido juntos. Tenía razón, búho sabio. La amistad es nuestra mayor fuerza. Llevemos algunas para el camino. Quizás encontremos a alguien más que quiera probarlas. ¿Recuerdas cuando te caíste en el arroyo? Fue tan divertido. Este es el mejor lugar para un descanso. Y con la mejor compañía. Sabía que podíamos hacerlo. Juntos. Siempre. ¡Qué viaje! El bosque ya no parece tan grande cuando tienes un buen amigo a tu lado. ¡Siempre juntos, monito! ¡Siempre!